Nā, kua oti i te marae o Kohupātiki ki Te Matau a Māui tō rātou wāhi papakāinga tuatoru te hanga, kia whai kāinga ai ōna uri. Tokorua karangarua ka whai kāinga hou i ngā kāinga e whā ka hangaia ki te pā o te marae. Kei a Aroha Treacher te roanga atu. He tirohanga ki ngā mahere e tū mai ai ngā wawata pupuri kāinga hou mō ēnei kaihanga. I know my house will end up being that house that everyone goes to. Yeah, really exciting. Um, be good to have our space. Mai anō a Juliana Bennett rāua ko tana kaihanga a Joe Robin e whakapōrearea ana i te mākete rēti whare, nā wai rā ka tahuri rāua ki te kaupapa o Papakāinga. I'm currently renting, um, have myself, my mum, my daughter and her partner and their little baby with us. Um, yeah, it's probably not the best setup because it is getting a bit crowded, but um, you know, young parents with a little baby, they don't have a lot of income, so yeah, it's, it's really tough to find a house for them. And the pricing uh, for homes is really expensive and really tough, especially for ourselves in our situation, you know, having one income. E whā katoa ngā kāinga ka whakatūria, e 6,000 pūmita te rahi o te whenua nei, otirā tata ki te 400,000 te utu mō ia kāinga. This kind of papakāinga setup, it does really suit me, especially now my parents are getting older, you know, it's um, a lot easier to look after them if we're all really closely located, so yeah. Ehara i te mea he huarahi ngāwari tēnei ki te whakapaepae i te whenua kia tū ai he whare ā te wā. Have people around that are gonna be there to tautoko you because there's times when you've felt like you want to drop out and just go into the normal market um, and a lot of that is around process with council and that sort of things. Yeah, we did look at home ownership initially, but the just the, the loopholes that you had to jump through to loan money to build on Māori land uh, was just crazy. So um, yeah, it was just uh, a lot easier to go with the rentals. Ko tā rāua ahakoa roa te wā, he pai. Ko te whai, ka kuhu atu rāua ki ō rāua kāinga hou hei tērā tau. Aroha Treacher, Te Karere.